Tini puilano chwng thaisingo puila jaga naikha omo hwnkhe chini UPSC, TPSC ni bagwi je coaching classes chwng je start khaina naimani, omoni thai nailaikha chwng. Borok chini puila meeting paimani yagulo no borok Delhi ni hoite khub taratari borok visit khai phainai, o ek dui sapta ni bisingo. Omono tabuk simi no chwng thai ready khe tonkha nai. Hwnkhe omono jara UPSC ni bagwi interested, TPSC ni bagwi, tai bibinno rokom bhabe competitive exam rok je tongmani, omono twi chwng kaham podokhep nana thang tongo chini student rokni bagwi. Hwnkhe oro khub kom chwng jekunu kaisa exam ni bisingtwi bongno chwng chini oro admission nanai. Puila chwng 100 student bai start khaina hwnwi chwng uansuknai tongo, bubagra bai salai paikha. Hwnkhe omono tabuk Delhi ni borok phaiyasak chwng final saimaya kho, tobo tabuk ni simi no thai nai ready khai tongkha. Hwnkhe tabuk second hwnkhe chini Tata Strive bai chwng kwthalai TTAADC haphang kwthalai khub taratari oro skill development ni training center khulukjana thang tongo. Oro norok nukha na bongni classroom rok, bongni kitchen rok, pura hotel setup omo. Bwswk naithothok khe khaikhe borok. Gombo chwng khub taratari no complete khainani phaisikhe no nukha na 80-90% samung no complete wngjak. 80-90% तो complete हुआ है। हाँ। और थोड़ा बाकी है, ये भी complete हो जाएगा थोड़े दिन। फिर उसके बाद हम लोग जल्दी inauguration कर लेंगे, chwng taratari no inauguration khlainai omono. Ebong amtwikhe no aste aste chini TTAADC ni je samung kaham rok no nuknai, chini jotto bekar rokni bagwi, chini sikla rokni bagwi, tei student rokni bagwi bo onek kichu kaham khobor tubui TTAADC haphang hai tongo. Bubagra ni leadership ni bisingtwi samung kaham khainani bagwi no swmai tanglaijak chwng, ebong o samung kaham no khainai. Omono aste dire miya se tini phungo se department manbai drop bla. Hwnkhe aste aste tabuk simi no chwng cherwi nai tongo. Bo field o tomo khaiman, bo department o tomo khaiman, department wise. Omono bibhinno porikolpona tongo chini. Norok aste aste nuknai media ang uskango saka puila swmai tangma dino. Aste aste phunugwi rwbainai chwng. Tomo tomo khlaina thang tong, tomo tomo khlainai tong, planning. Chini planning bo already 90% complete. O 5 bosoro tomo tomo khlainai. Omono aste aste norok nugwi thangnai. Hambai. Student je 100 jon hwnma, oke coaching tonjaknai da sir? Oro bo same, iko tabuk jemon oro Tata Strive je khai tongya da. Oro nukha na nung bongni classroom rok, oro tongnai hostel bo tong boni. Ekta room o char pasta bed gwnang rok. Amtwikhe no chwng chini coaching class ni bo same system khe no khainai. Kintu tabuk chwng khe omono bubagra bai kok salaima khe immediately start khainani. Hwnkhe omo to chini 1 bosor prai nangwi tongkha omo to. Hwnkhe 1 bosor 6-7 mas wngna bwle. Hwnkhe tabuk khe chini je coaching classes, UPSC, TPSC, IBPS, competitive exam ni bagwi je coaching center, UPSC ni alada, TPSC ni alada, batch system khe tongnai omo. Total chwng prothom dige 100 jon student no target khai tongo. Boni bagwi bo future o chwng hostel khlainani planning tongo. Borokno bahai kheno chwng hachal sampani jara hostel o tongwi no kaham khe coaching rwnani bagwi. Ebong tai tabuk puila dige hwnkhe bongno chwng temporary chwng kaisa setup khlailai tongo. Oro omo thaisingo puila o thainai khe chwng. Hwnkhe tabuk omono permanently babe khainani bagwi chwng porikolpona nai tongo, planning nai tongo. Bo thaio khainai, bo jaga khainai starting. Hwnkhe omono norok nuknai hai se, o koyek mas bisingo. Hambai. Omo khe khirino tongjano se TTAADC haphang bai no chalokjaknai. O coaching center da? Coaching center. Omo chini terms and condition koyekta tongo. Omo chwng media ni bisingtwi saklai rwnai. Acha, omo to narwai. O saka. We are having half part, na? For TTAADC. TTAADC, little bit, maximum part is now converted into the Chini je tongjaknai lodging ni bagwi oro complete wngbai khe norok nuknai tongo tabuk bo. Borok bai milnai no chwng khai tongo. Hwnkhe skill development bagwi alka part, tei khe guest house bo tongkho tabuk bo.